Kedamtang Chiti niphai 19 arni Hidipi KCS asaihem along Borjan KCS Zone pen kangdang amei kepadopon along Sanjom 17 aro atum pen chetongdun. Borjan KCS ameiphu Jonasing Teron kachepahemphupon amei along Borjan Jutang havar 17 Sanjom aro atum aphan EM Surjo Rongphar pen 5000 atangka pi pajirponlo. Lapen kevangjilang arni Borjan Jutang havar amei aphan kangthurponji aphan nangcherap chetodunji puta lamthe chechak tekang. Borjan Jutang havar amei ameiphu lapen chunbang pherangke athengno lamthe nangpeklardun ke ingdeng 30 Borjan Riso Nimso Rong Aje non aphong kebiji lake Nagaland border ahoi Balijan alongsi biponji. Khei kachingvoi sui adim pinak apotsi Rong Aje esek keklem kedam kemesenji lapen khei kaprek aphanta Karbi ajutang jubat koson pensi kachepaklang kemesenji ma pusi Sanjom aro atum pen kachingvai padopon. Pining labangso Jutang havar amei along kadokave teran 17 chetongponji lapen kachepateponji son 24 an chepatepon ason amu biponlo puta nangpachinidun. Labangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Art and Culture Surjo Rongphar lapen Borjan VDC Sunaram Singnar chetongdunlo. Labangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Art and Culture Surjo Rongphar lapen Borjan VDC Sunaram Singnar chetongdun. Lapen Borjan KCS ameiphu Jonasing Teron, chunbang Jonasing Tokbi lapen jutang apharman klemrapet abangphu abangphi atum chetongdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.